Рашәарамзазы апроект-сметатә қьаадқәа шьақәыргыланы, шьаҭанкыла аусурақәа хацыркын ахыбра аҩныҵҟа. Урҭ ирзоужьын 5 миллионк аԥара. Аусурақәа раӷьырак иахьынагӡоуп аҽазыҟаҵаратә зал аҿы. Аҭӡамцқәа рыцқьаны ишәуп, зҽызыԥсахыз рацәахеит, зегь раԥхьаӡа иргыланы артистцәа рҽахьазыҟарҵоз адашьма ԥсахуп ҳаамҭазтәи астандартқәа ирықәшәо. Абра ҳахгылоу, абра иаанханы иҟоуп хәыҷык. Ара, абрахь иҟаз зегь ԥсахуп, абалкақәа индыркны, зегь ԥсахны иҟоуп. Ара нас, абас иҟоу азалқәа рҿы акәашара, ашәаҳәара уи ҳаҟәыҵп, акәашара хау, абра ҩба, ҩ-слоик иқәҵатәуп, ус, СНиП ҳәа, нас, ГОСТ ус аҳәоит. Абра ҵаҟа пятидесятка ҳәа изышьҭоу, нас 5 сантиметрак иҟоу ықәуп. Ари 40 иҟоуп, хахь чистовой иқәу зегьы ааидукылар, 10 сантиметрак ыҟоуп абра. Нас иара ара бетон ҟауҵар ҟалаӡом, тонна итумба ҳәа абас иҟаҵаны иҟоуп, абалкақәа ықәыргыланы, абри аҷкәынцәа аныкәашо, вибрациа хәыҷык амазароуп. Аколлектив иалоуп 90-ҩык инареиҳаны. Аҳәынҭқарратә ансамбль аиҳабы Валери Ҭаниа ахыбра аҩныҵҟа иамаз ауадаҩрақәа бзианы еиликаауан. Аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны ргылара урҭ ҳасаб рзуны аусурақәа мҩаԥнагеит. Аҩналарҭеи аҽыкәабарҭақәеи инадыркны зегьы рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгоуп. Аӡын сара абра цыԥхьан санааига, убыс ахьҭа иҩнан абра, аӡӷабцәагьы аҷкәынцәагьы иаарыцҳаушьо. Бетонный склеп уҩналоу, убас иҟан абри. Аҳәара ҟаиҵеит, абри тёплые полы ҳәа иҟоу сҭахуп, иҳәеит, аӡӷабцәа ахьҭа иамкратә аҷкәынцәа. Абас исҭаху ашәқәа сзыҟашәҵа, иҳәеит, аҷкәынцәа хазы иҩнало, аӡӷабцәагьы аганахьала иааины хазы иҩнало. Абра нас иныҩналоз ара пол цқьаны иҟам, егьи нас, ара аӡын аԥслымӡ иҩнаргалон, аҳәынҵәа иҩнаргалон, абри иҩнысны ицон. Нас, хазы ирзыҟаҳҵеит аҷкәынцәа хазы иааиуа, аӡӷабцәа хазы иааиуа, аӡӷабцәа злыҩнало, убраагьы нас амҩа излааиуа ҟаҵатәуп, ирыцқьатәуп, амардуан хәыҷқәа ҟаҳҵароуп, анавесқәа ҟаҳҵароуп, ақәа рықәымшәогьы ҳгәы иҭоу рацәоуп. Акраҵанакуеит «Алашара» аҽазыҟаҵаратә зал азы уаанӡа иҟаз анырыԥсах, азал лашаӡа иҟалеит. Абарҭ рҩызцәа арлашагақәа ракәын икнаҳаз. Ҳаԥхьаҟа ашәаҳәаҩцәа рзал аҿгьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгатәуп. Аҭӡамцқәа, «Алашара» адашьма ԥхасҭаханы иҟоуп, аха макьаназы апроект-сметатә документациа шьақәыргылаӡам. Аҳәынҭқарратә акәашаратә ансамбль аколлектив адашьма ахьбааз иахҟьаны акыр рҭыԥқәа рыԥсаххьан аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргаларц азы. Иахьа дара рзы иҳамҭа дууп инагӡоу аусурақәа. Ибжьысуа ианалага, ҳарыҳәан афилармониаҿы арепетициа ҟаҳҵон, афилармониаҿы аконцертқәа аныҟало, зал ҳаԥшаан, абра МВО турбазаҿы аколлектив уахгьы-ҽынгьы аус руроуп азыҳәан уаагьы иҳаман ҳцон. Уахь ҳаҩуа ҳақәын, арахь ҳаҩуа ҳақәын, аха гәырӷьарас, бзиарас иҳамоу зегьы ҳзал ԥшӡаны иахьаҳзаҟарҵаз, абрахь ҳаниаслак, ансамбль уа ҩбаны-хԥаны иаҳшоит. Шьыбжьонӡа аус руеит аколлектив, нас ашьыбжьышьҭахь, еиҭа аҩбатәи агруппа ҳамоуп, асааҭ 4-5 инаркны аҿар астудиагьы абра иааҳартырц ҳҭахуп. Зегьы ргәы иахәаны иҟоуп, избанзар, ҳансамбль 90 шықәса ахыҵит. Ари ансамбль ажәлар рансамбль ауп, ашәаҳәареи акәашареи ансамбль ауп. Сара ҭоуп ҳәа расҳәар сҭахуп аиҳабыра ҳацхрааны абри аремонт иахьаҟарҵаз. Акәашаратә аҳәынҭқарратә ансамбль аколлектив аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цонаҵы аҳәынҭқарратә филармониаҿы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргон. Мызкала дара ҩаԥхьа игьежьуеит ирызгәакьоу еиҭашьақәыргылоу азал ҿыц ашҟа. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәахьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.